Nereye vuruyorsun İsa? Nereye vuruyorum lan? Ne yapıyorsun lan? Oo gol. Ben sana böyle mi öğrettim? Sen oraya çekiyorum. Allah Allah. Tüh. Teli çekermiş. Ananı sikeyim. Biliyorsunuz daha benim solayı. Oğlum bu gale çekiyor bu salak. Alkış Berat. Kamerada inşallah buraya çıkma. Sayılmaz. Taş attım ona. Çanak bunun sesini kısacak mısın sen? Ne? Şarkı koyarsın ya. Bunun sesini kısabiliyorsun. Şarkı koyarsın arkaya. Telifsiz bir şarkı. Al video. Videodayız zaten. Neden söylüyorsun? La oğlum sesini kapayacağız zaten videonun. Ha tamam. Hadi orada. Telifsiz bir şarkı koy ya. Geçen telif telif yemişsin amına. Telif yedim amına. He gördüm. Baktım bu bir şey adına teliflenmiştir. Telif yemek çok kötü bir şey ya. İnsan göt gibi kalıyor lan. Ben heyecanın yüzüne attım. 1 saat 9 izlendi. Yansın gücüler. Titrettin beni titrettin. Hile yakından vurdu. Burayı bitirelim. Kim lan götüme bakıyor. Ondan vurdum. Üf üf. Bu video her şeyi çekti. Bu videoda olan var olmayan var. Oğlum ben de baştan başlayayım. Bu her şeyi söyledi lan. Yok. Gelmediler bilmiyoruz. Artık şeref yok şunları. Çokun orada. Oo! Bende var. Mal telefonumu mu kırdın? Gelin Kemal abi gelin. Maç yaparız götüme bakıyor lan. Ananı sikeyim. Geliyor la. Yani